bella. Ate siamo puro. Masa ko aga putri. Masa ko tumatin na ukir. Ani ko putri. Pas sila kisan. Kaya lajong ka na? Mana je itu Randy? Lagi ko Randy. Kita pau Randy. Maggie. Kita pa aku punya bunyi. Pada bahasa korpot aja. Eh, cek udah nih. Ada nih. Udah nih. Wah, godi pa. Dampag pala yolo.